Hag eo zo moyen da skriva e brezonek. Alies ve klevet ar goulenze, me sode, vel just zo moyen da skriva e brezonek hag abaouet pell memes. A henta geriadur besaet e Europa gant teier yez voe ur geriadur brezonek latin a galek a hatolikon besaet e pevarzek kant pevar a triugen gant Jean Lagadeuc. Ato ez eus bet kantikou, leurioù, liziri beskrivet e brezonek gre oueket on doare officiel da skriva pe poan ar un tom vel ma hele a ma gare. Me brem vedesket gant tout a reiaouang skolioù skriva memeus mod gant ur skritur an vet ZH. A perak ZH, ma peguir ve lennet gant an nol vrezonegerien e force peseur brou. Breiz da skwer, a vet istaget breiz e broleon a brer e brodjenet. Setu mose gant ar ZH ve lennet mat gatout an dud a peur benti. Blam de ze ne he ve kavet BZH war an o teuioù, vilar, breiz. Setu ben ar fin, ne ket ken di skriva e brezonek a kalzes ur memes. Viba yezou all!